الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا آمين يا رب العالمين. Tadi pagi kita membahas tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan Nur Muhammad, yaitu awal penciptaan semua makhluk adalah dari Nur Muhammad. Dan ini harus kita percayai. Karena walaupun dengan beberapa sanad-sanadnya yang mungkin ada yang dhaif atau yang bahkan mungkin maudhu', akan tetapi ahli thariqah, orang-orang yang sudah ma'rifat, yang mana makomnya sudah makom musyahadah, makom ridho, taslim dengan Allah Subhanahu wa taala, mereka meyakini dengan konsep Nur Muhammad dan bahkan menjadi rumus yang sudah dikenali para aulia. Kalau kita tidak mempercayai Nabi Muhammad sebagai abur roh, bapak roh kita, maka untuk makrifat kepada Allah itu susah. Betul secara biologis bapak jasad kita itu adalah Nabi siapa? Adam. Tapi Nabi Adam pun ada karena siapa? Nabi Muhammad. Sesuai dawuhnya Imam Ali, wa tafarra'al wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fi ma hadatsa wa ma taqaddam. Dan tadi juga kita sudah sampaikan bagaimana mensikapi hadis-hadis yang model seperti ini. Yang pertama, kita kurang ilmu, tentunya taslim. Enggak perlu didebat, wong ilmune wong wali kok didebat, malah kualat ya itu nanti. Kemudian ada juga ilmu ini mungkin ilmu yang termasuk ilmu rahasia yang hanya bisa dimiliki oleh orang yang mampu membawanya, ngoten nggih. Makanya nek sing mampu membawanya gak kakean protes. Nah, tapi gamane kok sesimpel itu sih Gus ngomongnya. Saya dengan logika mawon. Kalau memang Anda kentut, kenapa yang diwudoni wajah? Kenapa nggak pernah pertanyakan itu? Nggak ada kan? Nggak ada. Dan itu juga nggak pernah dibahas. Yang membahas Imam Maliki. Katanya ta'abudan lillahi ta'ala. Ngentut sili. Tapi kok sing diwudoni raine. Kayak ngono ku napa ora ditanyakan? Sama seperti ini. Nur Muhammad juga seperti itu. Nggak perlu ditanyakan. Nggak tutup akale. Nggak tutup akale. Paham nggih? Kenapa nek apa jenenge nek metu mani malah adus. Kan adus Gus. Enak kemulan langsung misalnya kan. Kenapa? Yo jawabnya kepen enjen perintahe ngono, arep lapo. Perintahnya dawuh ngono arep lapo. Ternyata banyak sekali ilmu yang tidak kita miliki. Wa qala radhiyallahu anhu walamma kanatis sa'adatul abadiyyah laha mulahadhatun khafiyyah ikhtassat man sya'at minal bariyah bikamalil khususiyyah. Walamma kanat nalikane ono. Walamma kanat nalikane ono as-sa'adatul abadiyatu apa kebahagiaan abadi. As-sa'adatul abadiyatu apa kebahagiaan abadi laha iku tetep kedue sa'adatul abadiyah. Laha iku tetep kedue sa'adatul abadiyah mulahadhatun khafiyah utawi perhatian kang samar. Mulahadhatun khafiyah utawi perhatian kang samar. Khabare kanat pundi ikhtassat iku ngususake apa sa'adat mulahadhah. Ngoten. Ikhtassat iku ngususake apa mulahadhah man ing wong. Ikhtassat iku ngususake apa mulahadhah man ing wong sya'at kang ngersakake apa mulahadhah. Syaat kang ngersakake apa mulahadhah minal bariyati bayane saking manusa. Minal bariyati bayane saking manusa bi kamalil khususiyati kelawan kasempurnaane kekhususan. Bi kamalil khususiyati kelawan kasempurnaane kekhususan. Fastauda'at mongko nitipake apa mulahadhah. Fastauda'at mongko nitipake apa mulahadhah hadzan nural mubina ing ikilah cahaya kang pertelo.
Fastauda'at mongko nitipake apa mulahadhah hadzal nurul mubina ing ikilah cahaya kang bertelo nitipake ning di aslaba ing pira-pira tulang rusuk sulbi. Paham sulbi ta boten nek tulang rusuk paham ya. Aslaba ing pira-pira sulbi wa butuna man lan pira-pira rahime wong. Wa butuna man lan pira-pira rahime wong syarrafat kang mulyaake apa mulahadhah khafiyah. Syarrafat kang mulyaake apa mulahadhah khafiyah hu ing man minal alamina bayane saking alam sekabehane alam. Minal alamina bayane saking sekabehane alam. Kata beliau, ketika kebahagiaan abadi ini yang berupa apa? Nur Muhammad. Dan Nur Muhammad ini laha mulahadhatun khafiyah. Selalu diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perhatian yang samar. Maksudnya samar bagaimana? Samar bagi selainnya Allah Subhanahu wa taala dan Muhammad. Jadi Kanjeng Nabi itu orang istimewa, perhatiannya kepada orang istimewa kan enggak ketara ya. Walaupun kok kaduan tapi nek istimewa ya tetap carane ono wae untuk memperhatikannya enggak. Makanya Kanjeng Nabi itu as-sa'adatul abadiyah, kebahagiaan yang abadi. Karena kebahagiaan Kanjeng Nabi itu untuk para makhluk minat dunia ilal akhirah. Nyafaatine mboten namung ting donya tapi ting akhirat juga. Maka patut dikatakan sa'adatul abadiyah. Kata beliau, ketika Kanjeng Nabi yang merupakan hakikatnya kebahagiaan abadi selalu diperhatikan oleh siapa? Allah Subhanahu wa taala sejak zaman dulu. Kan ngoten nggih. Awal penciptaan tadi Nur Muhammad otomatis selalu diperhatikan siapa? Allah. Soalnya gak ono makhluk liyane kejaba sapa? Nur Muhammad. Maka kata beliau ikhtassat man sya'at minal bariyah bikamalil khususiyah. Maka Nur Muhammad ini dikhususkan kepada orang-orang yang memang memiliki keistimewaan. Nek ora istimewa, ora bakal kedokoan Nur Muhammad. Paham sampean? Kemarin kan dari prosesnya Nur Muhammad kemudian pindah kepada orang-orang yang mulia. Ini hanya mengulangi lagi dari konsep perpindahannya Kanjeng Nabi kepada orang-orang yang betul-betul orang-orang mulia. Seperti yang saya katakan dulu, orang mungkin garis mbah-mbahane Kanjeng Nabi itu orang-orang yang fasik. Tidak mungkin mereka orang yang ahli maksiat, tidak mungkin mereka yang ahli zina, tidak mungkin mereka yang pernah menyembah Tuhan selain Allah. Semuanya orang-orang suci. Soalnya sing dikandung siku sinten? Nur Muhammad. Maka kata beliau fastauda'at hadzal nurul mubin. Maka Allah Subhanahu wa taala menitipkan Nur Muhammad ini di mana? As-salaba wa butuna man syarrafathu minal alamin. Khusus dititipkan kepada tulang rusuk sulbi dan rahim-rahimnya orang-orang yang bahkan dimuliakan di eranya itu. Di zaman itu dimulyakno, paham nggih? Kayak misalnya kan Kanjeng Nabi kan memang dari keturunan Nabi, dipilih Nabi yang terbaik, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ijek dipilih meneh misore, bukan dari Ishak tapi Nabi Isa. Misor meneh dadi wong Quraisy, ya enggak? Bani Hashim. Dan turunnya sampai Sayyid Abdullah. Paham enggak sampean? Jadi kita harus yakin betul Kanjeng Nabi itu tidak mungkin lahir dari perzinahan, tidak mungkin lahir dari orang-orang yang pernah melakukan kemaksiatan. Betul-betul dijaga. Soalnya paketan Nur Muhammad. Jadi sing bungkus ya sing istilah sing gawa kudune istimewa. Fatanaqqala mongko berpindah-pindah. Nah, rungokno iki. Fatanaqqala mongko berpindah-pindah hadzan nuru. Apa ikilah cahaya. Fatanaqqala mongko berpindah-pindah hadzan nuru apa ikilah cahaya. Cahaya apa mau? Nur Muhammad. Min sulbi Adam saking sulbine Nabi Adam. Wa Nuhin lan Nabi Nuh, wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim.
Hatta ausolat sehingga numekaake halaman 94 nih. Hatta ausolat iki kitab istimewa iki sing duwe aku mbek Umi tok. Hatta ausolat sehingga numekaake hu ing nurul mubin ing nur mau. Hatta ausolat sehingga numekaake hu ing nur. Si numekaake apa? Yadul ilmil qadimi apa? Kekuasaan ilmune Gusti Allah kang qadim. Yadul ilmil qadimi apa? Kekuasaan ilmune Gusti Allah kang qadim. Ditumekake maring endi? Ilaman marang wong. Ilaman marang wong khassasat kang ngususake apa yadun? Khassasat kang ngususake apa yadun hu ing man. Hu ing man bitakrimi kelawan kemuliaan. Bitakrimi kelawan kemuliaan abihi rupane bapake Nur. Kok iso abihi? Badalin ndi? Mubdal minhune ndi? Hah? Kan badal butuh mubdal minhune pundi? Kok abihi jar? Nah, betul. Ilaman. Man kene walaupun dia napa? Hukumnya mabni sukun tapi fi mahalli jar. Fi mahalli jar karena ketemu huruf jar. Abihi rupane bapake Nur al-Karimi kang mulya. Al-Karimi kang mulya Abdullah ibn Abdul Muttalib rupane Sayyid Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdullah ibn Abdul Muttalib rupane Sayyid Abdullah bin Abdul Muttalib dzil qadril azimi kang duweni derajat kang agung. Dzil qadril azimi kang duweni derajat kang agung. Wa ummihi ai ausolathu ila ummihi wa ummihi lan ibu Nur. Wa ummihi lan ibu Nur allati kang hiya kang utawi allati hiya kang utawi aulati nek maknane kepenak aminatun iku wong wadon kang aman ya ta nek sing maknane kepenak ngoten hiya aminatun iku wong wadon kang aman fil makhafi fi ing dalem pira-pira bahaya pira-pira hal yang ditakuti fil makhafi fi ing dalem pira-pira hal kang bahaya. Sapa asmane as-sayyidatil karimati Aminah rupane Sayyidah Aminah kang mulya. As-sayyidatil karimati Aminah rupane Sayyidah Aminah kang mulya. Kata beliau, karena sudah dikhususkan kepada orang-orang yang mulia Nur Muhammad ini, fatanaqqala hadzan nur. Maka Nur Muhammad ini berpindah-pindah mulai dari Nabi Adam turun kepada Nabi Nuh. Mudun-mudunnya orang-orang mulia turun pada Nabi siapa? Ibrahim sampai singkatnya garis secara singkatnya Allah Subhanahu wa taala dengan kekuasaan ilmunya yang qadim menyampaikan Nur Muhammad ini khusus kepada abahnya Nur Muhammad. Siapa itu? Abdullah ibn Abdul Muttalib yang jelas memiliki maqam derajat yang tinggi. Jadi Sayyid Abdullah itu anak kesayangannya Sayyid Abdul Muttalib. Wah, anak kesayangannya Sayyid Abdul Muttalib. Paling ganteng, paling pinter, paling suwantun, paling halus kayak Gus Jul ya. Kayak apa lagi? Ya semoga aja. Tapi gantengnya atuh Gus ya. Mungkin gantengnya kayak Mas Pur. Jadi paling itu anak-anak kesayangan. Masih dijak zina ya mboten kersa. Iku nek sing dijak zina Mas Nasrul bedone ceritane ya. Ayo gas patake. Mboten. Ayo gas dikwaplok patake. Nggih, jadi gitu. Disampaikan kepada sulbinya siapa? Nur Muhammad yang awalnya dari Abdul Muttalib turun kepada sulbinya Sayyid Abdullah. Ketika Sayyid Abdullah sudah bertemu sama Sayyidah Aminah dan melakukan hubungan suami istri, pindah lagi kepada siapa? Rahimnya Sayyidah Aminah. Sayyidah Aminah itu wanita paling cantik, wanita paling sholihah,
paling ayu. Jadi semua masyarakat Quraisy itu ketika ngerti Sayyid Abdullah sama Sayyidah Aminah menikah, tidak ada yang cemburu. Mereka sepakat, ini sepasang jodoh sing paling serasi ya iku. Rak mungkin Abdullah mbek wong liya, rak mungkin Aminah mbek wong liya. Jadi tidak ada pertentangan saat itu ketika Sayyid Abdullah sama Sayyidah Aminah menikah. Ora ana sing apa istilahnya nggawa truk kanggo gusur apa jenenge teratake ku ora ono. Semua sepakat karena mereka tahu diri. Sing wong wedok-wedok ya, aku ewoh nek nyedaki Abdullah punya ibaratnya Gus ngono lho. Gus sing alim ngono, Gus sing saleh. Ya kan dadine nek ora salihah kan tak wani nyedak. Begitu juga Sayyidah Aminah, seorang ning yang salihah. Mualimah juga. Dadi pinter. Dadi nek ora otake pinter kalah karo wedok kan ngoten ya. Ya, makanya seperti itu. Semuanya sepakat. Dan asal kita tahu di dalam kitab Mawahibul Laduniyah diceritakan Sayyid Abdullah itu baru sadar kalau di dalam Abdul Muthalib. Berarti mbahane Kanjeng Nabi baru sadar kalau di dalam dirinya itu mengandung Nur Muhammad. Di dalam sulbinya ada Nur Muhammad. Itu ketika dia pernah bermimpi. Beliau pernah bermimpi suatu saat seakan-akan beliau itu gini awang-awang, gini langit. Di atas beliau berpegangan sama orang-orang yang nyambung pada Nabi Ibrahim. Terus menduur sampai Nabi Adam, ketok beliau. Dan di bawah beliau ada orang-orang yang lebih banyak lagi, gandulan karo bokonge Sayyid Abdul Muthalib. Ditanyakan sama ahli tafsir. Mimpi. Ini artinya apa? Kok aku digendolane wong akeh, tapi aku dewe gandulan karo dhuwur-dhuwuranku. Karena kan beliau tahu nasabnya sampai Nabi Ibrahim. Kata ahli tafsir mimpi mengatakan, oh kamu patut berbangga dan berbahagia. Kenapa? Karena kamu akan menurunkan orang yang mana menjadi penghubung as-sabiqin dan penghubung al-akhirin. Al-awwalin wal-akhirin. Penghubung orang-orang dulu, membawa pesan-pesan orang dulu untuk menyampaikan orang-orang yang akan datang. Dan menjadi gandulannya dan menjadi pemberi syafaat orang-orang alam semesta. Loh kok iso? Karena nanti cucumu adalah seorang nabi. Oh. Jadi semua orang tuanya Rasulullah dari Abdullah sampai ke atas itu pasti mendapatkan bisyarah-bisyarah seperti itu. Bisyarah bukan duit loh. Bisyarah artinya apa, berita bahagia terkait di dalam diri mereka ada Nur Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang satu-satu. Non saya kalau nggak salah baca Wahri Umar gitu. Baca Wahri Umar yang bikin Jawahirul Ma'ani. Itu juga seperti itu. Belum lahir, bahas ngimpi. Ngimpeke nek putune iki munggah medun langit itu bolak-balik sampai langit ketiga. Mbahe wedi, iki fotoku model wali apa durung lahir wis dolan sok ning ngene langit ketiga. Katanya fotomu bakal dadi wali gede. Nah, yang mana punya makam setinggi dengan makamnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Saya pernah dengar cerita itu wallahu alam bener ora. Iku dudu jeung nabi loh ya. Dudu jeung nabi apalagi Rasulullah. Jadi semuanya orang-orang yang mengandung membawa Nur Muhammad itu seperti itu, pernah memimpikan hal-hal yang luar biasa, pernah bermimpi atau mendapatkan isyarah. Bahkan Sayyidah Aminah sendiri ketika mulai di dalam rahimnya ada janin dan itu adalah Kanjeng Nabi. Dari bulan ke bulan mendapatkan mimpi yang luar biasa, wakeh. Mimpi bulan pertama ketemu Nabi iki, bulan kedua ketemu Nabi iki, kayak Avatar ketemu pendahulunya. Sampai tahun nonton Avatar ora. Ketika dia saat pojok akhirnya ketemu Avatar Roku, Avatar siapa ya? Cinta nonton Avatar. Ya seperti itu, Masya Allah. Tenang kamu, berbahagialah kamu mengandung sama Sayyidil Alamin, berbahagialah kamu. Nanti sampai tanya ceritanya itu yang Sayyidah Aminah sama Mas Ulil ya, Mas Ulil, betul ya? Ya itu. Semuanya ada ceritanya, Masya Allah. Boy, Umi kayak mengandung aku ngimpi nopo kayak rareti. Kong ngimpi nabe. Maka kata beliau, maka patutlah Kanjeng Nabi ditaruh di dalam sulbinya Sayyid Abdullah yang memiliki derajat mulia dan akhirnya ditaruh di rahimnya Sayyidah Aminah yang selalu merasakan keamanan walaupun di dalam keadaan yang berbahaya. Fatalaqqa mongko ndokok ngoten. Fatalaqqa mongko ndokok hu ing Nur Muhammad.
Ngapa doko. Fatalaqa mongko nampa. Ngapunten. Fatalaqa mongko nampa hu ing Nur Muhammad sulbu Abdillahi apa sulbine Sayyid Abdullah. Sulbu Abdillahi apa sulbine Sayyid Abdullah. Fa'alqa mongko nguncal mongko dokok lagi sing kok. Fa'alqa mongko dokok sapa sulbu. Fa'alqa mongko dokok apa sulbuhu ing Nur Muhammad ila batniha marang rahime Sayyidah Aminah. Ila batniha marang rahime Sayyidah Aminah. Fadammat mongko mengku mengandung ngoten. Fadammat mongko mengandung hu ing nur. Fadammat mongko mangku atau mengandung hu ing nur. Ahsya'uha apa kiwa tengene rahime Sayyidah Aminah. Ahsya'uha apa kiwa tengene rahime Sayyidah Aminah. Bima'unatillahi kelawan ora bojoku iki. Bima'unatillahi kelawan pertolongane Gusti Allah. Bima'unatillahi kelawan pertolongane Gusti Allah muhafadzatan krana jaga. Muhafadzatan krana jaga ala haqqi hadhihi turrati ing atase hae ikilah berlian mutiara. Ala haqqi hadhihi turrati ing atase hae ikilah mutiara wasauniha lan penjagaane durrah. Wasauniha lan penjagaane durrah. Fahamalat mongko ngandut sapa Sayyidah Aminah. Fahamalat mongko ngandut sapa Sayyidah Aminah hu ing Nur Muhammad. Hu ing Nur Muhammad biriayatillahi kelawan perhatiane Gusti Allah. Biriayatillahi kelawan perhatiane Gusti Allah. Kama kaya barang waroda kang teka apa ma. Kama kaya barang waroda kang teka apa ma anha saking Sayyidah Aminah. Anha ing Sayyidah Aminah. Hamlan ing hamil. Hamlan ing kehamilan. Hamil. Khafifan kang enteng. Hamlan ing hamil khafifan kang enteng la tajidu ora nemu sapa Sayyidah Aminah. Utawa ora krasa ngrasakake. La tajidu ora nemu sapa Sayyidah Aminah. Lahu marang hamlan khafifan. Lahu marang hamlan khafifan. Thiqala ing rasa abot. Thiqala ing rasa abot. Wala tashkulan ora sambat sapa Sayyidah Aminah. Wala tashkulan ora sambat sapa Sayyidah Aminah minhu saking hamlan khafifan. Minhu saking hamlan khafifan alaman ing rasa lara. Alaman ing rasa lara, ora aleman ya. Alaman ing rasa lara wala ilalan lan ora ing rasa penyakit. Wala ilalan lan ora ing rasa penyakit. Ketika sudah berpindah ke Sayyid Abdullah Sayyidah Aminah, Habib Ali mengatakan maka sulbinya Abdullah menerima Nur Muhammad dan kemudian Nur Muhammad tersebut ditransfer kepada rahim istrinya yaitu Sayyidah Aminah. Ketika Sayyidah Aminah sudah mulai hamil fadhammatu ahsya'uha, maka rahim beliau mampu mengandung Nur Muhammad tersebut dengan berkat ma'unatillah, yaitu pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Langsung disurvei sama Allah. Perpindahan itu, transfernya, kemudian masalah kehamilannya itu selalu diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa diperhatikan? Muhafadzatan ala haqqi hadhihi durrati wa sauniha. Untuk selalu menjaga hak-haknya
durrah mutiara ini ya, Nur Muhammad ini wasauniha dan menjaganya dari segala bentuk bahaya. Jadi Kanjeng Nabi itu ya mulai beliau ada di rahim ibunya tidak pernah membuat repot ibuke. Itu awak-awak dhewe menungso iki biasane nggawe repot ibuke. Nek sing gregetno ya mual terus ngidam dan macam-macam itu anak-anak manusia biasa. Anak Nabi beda. Yang membawa Nur Muhammad berbeda, merasakan kehamilan yang enteng, sing ora abot. Maka kata beliau fahamalat subiri ayatillah, dengan penjagaan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, Sayyidah Aminah berhasil atau mengandung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana riwayat yang pernah beliau katakan sendiri. Yang mengatakan siapa? Sayyidah Aminah, hamlan khafifah. Hamil tapi tidak merasa berat. Biasa wong sehat biasane. Biasane nek wong hamil niku kan lemes. Nenek sing di hamil niku jarine nek anake wedok niku biasane niku lemesan, ngantukan ngono. Nek anake lanang geragas mangan terus biasane. Ngoten kayak kenangmu niku masyaallah pas mamane ngandung nangmuh iku akeh mame. Hamlan khafifan, kehamilannya ringan. La tajitu lahu thiqala, ngrasa abot wae ora. Meneh wala tasku minhu alaman wala ilala. Ora pernah rasane napa lara, ora pernah rasane kontraksi. Ngetahen kontraksi ta boten. Nek wong wedok, nek wong lanang kontraksine pas ngeden ngising iku tok terus metul brol lega. Tapi kalau wanita yang kontraksian boten beda, lara. Dikatakan berapa ratus tulang dipatahkan dalam satu waktu ya. Jadi rasanya seperti itu. Piro Mas Nasrul? Oke, kurang. Jare nek arep dadi mantri kok yo. Jadi seperti itu. Masya Allah. Jadi boten pernah dadekno wong tuane repot, ngidam nggih boten pripun-pripun. Maka di dalam riwayat banyak di antaranya pernah beliau mengatakan, ini riwayat yang saya ambil dari Mawahibul Laduniyah, diriwayatkan oleh Imam Ibnu Ishaq. Beliau mengatakan, utitu hina hamaltu bihi. Aku pernah didatangi sesosok enggak tahu sosoknya iki mbuh sapa, mbuh malaikat, mbuh nabi. Faqila laha, maka saya ditanya, innaki qad hamalti bi sayyidi hadhil ummah. Ketemu karo wong aneh-aneh. Langsung ketika kandhani jenengan niku nembe mengandung pimpinane umat zaman sekarang. Ana wong ra kenal jujuk muni ngono. Hamba medine sesuk wong iki beda meneh. Dengan penampilan yang berbeda-beda. Iku nek sampean wis wedi nggih. Sampeyan bangga ya. Bangga watake. Wah aku diparani padahal wong edan asih semoro. Ayo, ngeten niki nek Sayyidah Aminah sing cerita karo orang dulu dak diarani halu, kira. Tapi beliau Masya Allah, ini wanita punya keimanan seperti ini. Percaya yang datang ini malaikat. Loh, jadi ini malaikat iso ngomong mbek Nabi tok hari sapa iki? Ada nih ngomong kalau malaikat. Terus dikatakan beliau pernah mengatakan juga seterusnya setelah ketemu sosok tersebut, masya'urtu bi anni hamiltu bi. Aku wae gak krasa sedang mengandung Nabi Muhammad. Wala wajadtu lahu thiqalan wala wahma. Aku gak pernah merasa sakit, gak pernah merasa panas, gak pernah merasa lemes, biasa mawon. Cuman hanya satu, illa anni angkartu raf'a haidati. Hanya saja kok aku mens ora ana waktu iku. Ora krasa. Biasane nek pun mboten wong wedok niku nek hamil niku nek mboten mens tidak mengeluarkan haid niku ya mulai mual, mulai napa aneh-aneh kan ngoten ya. Iki ndak. Beliau tidak mens tapi yo ngrasakno biasane ngoten. Pun. Terus pernah juga beliau wa atani atin wa ana bainan naimati wal yaqdhanah. Pernah juga aku didatangi sesosok lagi, wonge beda meneh. Dan aku antara tertidur sama tidak. Beliau mengatakan ditakani, hal sya'urti bi annaki hamalti bi sayyidil anam. Kowe krasa ta ora nek kowe lagi mengandung nabi yang menjadi pemimpin para manusia. Terus tuma'am halani hatta idza tanat waladati atani faqala li quli u'idhuhu bil wahidi min syarri kulli hasidin thumma sammihi Muhammada. Jadi setelah diomongi koyo ngono kan enggak bisa jawab kan. Aku ora ngerti iki bakalin bocah iki dadi nabi apa ora ngerti kan. Akhirnya sampai pada akhirnya sosok itu datang lagi ketika beliau mau melahirkan. Kamu tak ajari doa. Doanya gini, u'idhuhu bil wahid.
Aku meminta perlindungan untuk bayi ini dengan Allah yang Maha Esa. Dari apa? Min syarri kulli hasid. Dari semua orang atau semua makhluk yang akan hasud kepadanya. Tsumma samihi Muhammad. Nek wis lahir jenengno Muhammad. Kun Muhammad. Ora iku beda iku ceritane beda. Ya Allah. Dan Rasulullah sendiri juga pernah ngobrol. Adna rajulan min Bani Amir sa'ala Rasulullah. Ada seseorang dari Bani Amir bertanya sama Rasulullah, "Ma haqiqatu amri?" Nabi jenengan janjane iku sosok apa? Menungso ta ora? Janjane jenengan iku apa? Dijawab qala budu sya'ni anni da'wata Ibrahim. Di awal penciptaanku ketahuilah bahwasanya iki aku hasil doanya Nabi Ibrahim. Wa busyra akhi Isa, dan aku adalah kabar gembira yang selalu diberitakan oleh Nabi Isa. Wa anni kuntu bikra abi wa ummi, dan aku berada di dalam keperawanan dan keperjagaan ayah bundaku. Berarti suci ke. Pernikahan perawan sama Joko ketemu akhirnya jadi kanjeng Nabi. Ya seperti itulah. Intinya kanjeng Nabi itu luar biasa. Sejak mbah-mbahane sampai beliau Said Abdullah, Sayyidah Aminah membawa Nur Muhammad. Qala hatta marra syahru, sehingga keliwat asyahru apa wulan. Hatta marra sehingga keliwat asyahru apa wulan ba'da syahri ing dalem sak ba'dane wulan kang liya. Ba'da syahri ing dalem sak ba'dane wulan kang liya min hamlihi saking kehamilane bulan kehamilane Nur Muhammad. Min hamlihi saking bulan kehamilane Nur Muhammad wa qarubalan dadi parek. Wa qarubalan dadi parek waktu buruzihi. Apa waktu kelahirane Nur Muhammad. Waktu buruzihi apa kelahirane Nur Muhammad ila alami syahadati marang alam kang iso dingeti dengan mata biasa. Apa alam apa itu? 3 dimensi apa? Alam kita ini apa? Ora paham berapa dimensi ini ya. Pokoknya alam syahadah, alam wujud. Alam nasut nggih, leres. Litambah sita supaya dadi jembar. Litambah sita supaya dadi jembar ala ahli hadzal alami. Ing atase sekabehane makhluk ing alam iki. Ala ahli hadzal alami ing atase sekabehane makhluk kang ana ing alam iki. Sing dadi jembar apa? Fuyudatu fadlihi, apa pira-pira banjir kanugrahane Nur Muhammad. Fuyudatu fadlihi, apa pira-pira banjir kanugrahane Nur Muhammad. Watan tasyira lan dadi sumebar. Watan tasyira lan dadi sumebar. Fihi ing dalem alam. Fihi ing dalem alam atharu majdihi, apa pira-pira bekas kalau manane Nur Muhammad. Atharu majdihi, apa pira-pira bekas kalau manane Nur Muhammad as-samimi kang murni. As-samimi kang murni, kata beliau, setelah melalui bulan demi bulan dari waktu ke waktu, bulan ke bulan, dari kehamilan Kanjeng Nabi, sehingga pada akhirnya waqaruba waktu buruzi, sehingga semakin dekatlah detik-detik kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju alam syahadah. Alam syahadah itu alam yang bisa dilihat, dirasa, diraba itu. Nek gak iso ngerti berarti iso ngeraba minimal kan ngoten. Didengar, dan itu alam kita. Supaya apa Kanjeng Nabi dilahirkan di alam syahadah? Bukankah Kanjeng Nabi sudah mulia di alam sebelumnya? Supaya litambasitu ala ahli hadzal alami fuyudatu fadli. Supaya anugerah-anugerah Allah yang diberikan kepada Kanjeng Nabi bisa sumebar, bisa menyebar kepada orang-orang atau penghuni makhluk yang ada di alam syahadah. Seandainya Kanjeng Nabi tidak lahir, itu pun sudah tersebar. Ya enggak?
sudah bisa dirasakan sama orang-orang saat itu. Makanya nanti di pasal Wamundu itu nanti diterangkan di saat Kanjeng Nabi juga lahir di tahun itu, tidak ada bayi yang dilahirkan kecuali semuanya laki-laki. Itu kan baru kayak Kanjeng Nabi. Padahal beliau belum ke alam syahadah, belum ke alam donya. Apa meneh nek tekan alam donya malah bisa tambah krasa meneh. Maksudnya ngono. Kita bisa merasakan, supaya kita bisa merasakan anugerah Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada Kanjeng Nabi. Wa tantasyira fihi atharu majdil shamim, dan supaya kedermawanannya Rasulullah yang tulus, yang suci bisa menyebar kepada semua alam semesta. Inilah hakikatnya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Kanjeng Nabi itu memang betul-betul rahmat, bukan hanya untuk manusia, bukan hanya untuk jin, bahkan malaikat dhewe niku lho syukur ana Kanjeng Nabi. Malaikat dhewe syukur ana Kanjeng Nabi. Masane sampean Jibril niku kenapa pas ketika pertama kali ketemu Kanjeng Nabi, ayat yang dibawa apa? Iqra. Jawabnya Kanjeng Nabi, ma'ana biqari. Aku gak bisa maca. Dengan penampilan aslinya yang gede dhuwur, tongklang-tongklang, bukan hanya buta raksasa. Gede meneh. Sana bumi seisinya pun sama sayapnya malaikat Jibril masih gede sayapnya malaikat Jibril. Berpenampilan dengan penampilan sing asline. Kenapa dhek kaya ngono iku? Karena saking bungae ketemu Kanjeng Nabi, wah aku pengen diutus ndang kon Gusti Allah ketemu Muhammad kok ora ndang-ndang. Mandeng ketemu dhek gak kontrol dhewe. Paham kan? Saking seneng gak kontrol. Video-video sampean ndelok ning TikTok ta ning Instagram nek ana wong sing lagi LDR kemudian ketemu, kepleset to ya lah pokoke jingkrak-jingkrak kita mboten. Kita mboten. Lah itu sama. Jibril koyo ngoyo pengen ketemu Kanjeng Nabi. Lah malaikat Jibril kan pengantar wahyu. Kalau enggak ada wahyu terus dia piye? Ora wahyu bagio ngapunten. Kalau enggak ada wahyu, dia dongkrok ngerti tok pengen rono ngono lho rasane ta mboten. Ya makanya Jibril itu enggak bisa kontrol dirinya saat itu. Saking senenge ketemu Kanjeng Nabi terus dia lali nek awake iku dadekno wedi Kanjeng Nabi. Makanya Kanjeng Nabi drodok kita mboten. Wong aku ora tau ketemu lapo-lapo ujug-ujug diparani wong gedene semene. Wah itu makanya jangan aneh, Kanjeng Nabi memang pertama kali masih membawa sifat manusia nek drodok ya member. Coba itu bukan Rasulullah, mati wonge. Kita mboten, mau ketemu pocong mawon ngene pojokan kene kelor watake ya wis mati kok wonge kok ya. Padahal iku ta mong dokokan apa sak tok dibentuk kayak pocong ya. Iki makane malaikat pun seneng ketemu sinten? Malaikat Jibril. Ketemu Kanjeng Nabi. Begitu juga sapa? Ada riwayat ketika Isra Mi'raj sing paling ngeyel sapa? Nabi Musa. Wa fi riwayat katanya Nabi Musa itu sebenarnya seneng ketemu Kanjeng Nabi. Seneng deh. Makanya bolak-balik munggah mudhun iku sebenarnya ya ngerjani Kanjeng Nabi, cah cilik. Tapi aku seneng kan ngono. Ya Allah, lucu-lucu. Pokoknya kita ya sing malaikat ae seneng, sing nabi ae seneng, mosok awake dhewe sebagai umat ora seneng. Makanya muga-muga awake termasuk orang-orang yang cinta betul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga pantas mendapatkan syafaat beliau minad dunya wal barzakhi wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim asyrafas salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadinir raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Tsumma qala wa mundu aliqat bihi hadhihi turratul maknunah wallahu a'lamu bis-shawab bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.